Haimena je tingchu ma i, zai kelum, mai hebaikeu zie 3, tingkum 2024, ba mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram gu centre ne Indiaram ge state Gujarat benai North East state ge Manipur zaine Tripura ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume je nga ra hangge State Disaster Response Fund benai National Disaster Response Fund hangge kecharangkâng crore 675 lupat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau state kechum ze henai kum tingruibe gene hedui nai ze lunghereu kaksangbe state ramme lei ze kacheu de lei. Zai Inter-Ministerial Central Teamme ze du neka Bihar benai West Bengal ge tingrui ze hedui naibe gene lungkahereube tak ramme pi ra hangge du lang gai gu lei ze kacheu lei. Zai Central Government ne neka Indiaram ge state Gujarat hang, Manipur, North East state ge Tripura hangge kecharangkâng crore pelane 675 tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume je nga ra hangge peipat kaibe ge ze Gujarat state hangge crore 600 lei ze acheu, zai Manipur hangge crore 50, zaine Tripura hangge crore 25 lei ze kacheu lei. Zai aipau kecharangkâng ze SDRF benai Advance NDRF hangge lei ze sa lei. Zai Indiaram state pebâm kecham cham ge henai kum tingrui ze hedui naibe gene hemei meibe gene zai kecham cham beting siap lam gene lungkahereube state ramme ze Indiaram lui ge henai kum ge Assam, Mizoram, Kerala, Tripura, Nagaland, Gujarat, Andhra Pradesh, Telangana zaine Manipur ge lei ze kacheu de lei, zai neka West Bengal benai Bihar ge. Zaine neka rangkeu gaibe state ramme ge ze IMCTS me ne tingrui ze hedui naibe gene hemei meibe gene zai tingsiap lam gene lungkahereube mâ-mâ tew nsia nibe daube nchui ramme leine ze pie ra hangge lang gai nde lei ze kacheu de lei. Zai aipau nsakpatbe state ramme hangge kecharangkâng nga dai rabe ze IMCTS gu report chang ne chi dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine anui haimena ne chi lei nzenai hebaikeu hezie 2 sum mai ge Father of Nation Mahatma Gandhi je lungkeube tingnai mikpui lei. Nzenai hebaikeu hezie 3 sum mai lu 155 Mahatma Gandhi, Father of Nation je lungkeube tingnai mikpui ge Indiaram gu President Droupadi Murmu benai Prime Minister Narendra Modi ne du hengeu pei gaibe tâtewkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai President Droupadi Murmu benai Vice President Jagdeep Dhankhar ne Rajghat, New Delhi ge du ngkiate chang ze pechu hengeu peibe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zaine aige beting wangchangbe chi ze zaine chidia ze bam ra hangge anui haimena chi gai ra hangge i lei. Mahatma Gandhi je lungkeube tingnai mikpui ze hebaikeu hezie 2 tingkum 1869 kum Porbandar gene lungkeu lei ze kacheu de lei. Zai pa chai dai dibe ze keriekeu hezie 30 tingkum 1948 kum ge Delhi, India gene chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Ziemram Ikisingram ge tettibe hebaikeu hezie 1 mai tingmuî nchat 10 pi hige anui kangpeu Mister Rachu Pame pepeu zi Mister Rangnim Pame ki hemi taupatbe gene ru ndi de lei ze kacheu lei, heki kena lui. Zai chige hemi taupatbe ze kebabe kantaube electric short circuit tewbe ne ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine chipau mai muî ge Mister Rachu Pame benai penâu pename ramme lei ze pepui ki ge zei ra hangge tat kam di de lei. Pelam â pepui lei ze kanrabe ne pezei ge bam ze ngaichi ta di ze bam ziegene heki hemi rube lei ze pe kiningme du mi du chî mak de lei. Pelam â penui lei ze zei kam dibe ziegeneu heki tau chu ze merua ramme ngaikeu dezaine chi de lei, kagene hemi ze tewmit ra hangge ri di de lei. Pe kidungme mi du bam lu makbe ziegene pe ki gu kerua ketew kesak zaine teilungbe merua kecham chambe ramme ze du kat du lupat lu mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chige heki hemi ne rube ze heki kena lui ru ton di de lei, heki kena ge room kechum lei. Zai heki kat â ne PMAY gu scheme gene heki tew hechi da gai kau rei lei. Naka pampaupeu ne pesui hereu langbe za under PMAY scheme gene heki kat teleu hechi da gai lu verification wang ra hangge kau bam ze pe ki hemi ne ru ton dibe ziegene peduangga ze pesui hereu ze la lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeliangrong mâ kat kat hereu ze duanggabe luage nga ra hangge pesie de lei chipau ziegene chaugumme nga gai gu lei ma phone number 9101647957 aipaube phone number ge nangnui helak kai lau. Zaine North East State Assam Jorabat kacheube bam ge Guwahati Cotton University gu Administrative Superintendent peu pe gu gari car benai gari kedibe truck gi hedau ze accident tewbe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai pe kibaume ne rangbe za chipaupeu chai rabe suage truck gari kakedibe kakereime ne tewkeleu ze hegei dang ne lakchat ni lei ze kacheu lei. Pum ramme ge pezam ramme ngau lei ze. Zaine North East State Manipur, Ukhrul District ge anui Naga, Tangkhulme kelo kena, Hunpun kelome benai Hungpung kelome kakge kedei ziegene kakleube pat ze gimi kahekapbe gene mina hangchumme chai di lei ze acheu, zai mina geki hanghimreu riame kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube patbe ze Naga Tangkhulme kelome kena kakge lei ze kacheu lei. Zai chige kakleube patbe ziegene state gu government ne ’nzenai sum mai ge kakleube patbe bam gene internet service ramme leine ze nam ze kamtuan de lei ze acheu, zai kereime spy security forcesme mina gekieme je du rei ra hangge chige lang gai ze naka ’nzenai sum mai gene seu ze curfew du kai gai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District, Leisang kelo tai gene Kukime gu hênamkia sipai ge besuitewme mina hangkat United Kuki National Army, UKNA ge town commander je helui chimakme ne kapchat ’ndi de lei ze policeme ne ’nzenai sum mai ge sa lei, zai chige chai dibepeu United Kuki National Army, UKNA gu town commander zi ze Seikoho Haokip zai pa ze Kaprang kelome lei ze kacheu de lei, Southern District of the State gene. Zai Guwahati High Court heturambe kine advertise tew mak ze police tewme pesie hingdi tewpang ze Nagaland gene police officer hangge appoint tew gaime mina hang hedaime je cancel tew dai ’ndi de lei ze kacheu de lei. Zai naka Nagaland ge police sipai hangge appointment pei gaime pelane high school ze hangriaksena ze mengeume je penui gu position gene cancel tew to chang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge United Naga Council, UNCme ne ’nchat kakhedai ze dese nemai hebaikeu hezie kechum ba mai gene seu ze ban tew ra hangge kamkeu gaibe ze Indiaram gu governmentme ne penui je wangrabe hebaikeu hezie kereu ze kat mai dezaine penui ne kie ze demand tewbe zaine penui gu kakleube bambe lam ge nguampau gu lei dai beibe ziegene ban tew ra hangge kamkeu gaibe ze tew ’nsau dai ’nde lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge Middle East ge kakleube kakbuakbe patbe ziegene Indiaram gu External Affairs Ministry ne Indiame je naka ting ge Iran kedei tebei tewtat mak ra hangge rang gai lei ze acheu. Zai Iran ge Indiame bam ramme je du ’nting ze bam ra hang zai Indian Embassy Tehran ge helak ze bam ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei. Zai hegi gu news gene kedeirei herei rasam ze pau ’ngkie ze paulia dai gu lei chipau ziegene haimena hegi gu news de du ’ngking sam gai dai ra de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.